Poila bi dikhai ase. Raja maraja khan tu etu ase. Thik thori ase de etia bi. Hello family members, sob bhal thakibo na hope kuri ase, aro etu nishina ami khan bi apni khan laga prarthana support pra ami khan bi bhal thaki ase, aro etu mosam bi olop pani giri kena olop rukhi ase, to maiki duijun olop bagan sapha kuribole ase, aro na family members, video banabole aro eneka vlog banabole eman time bi napai. Ekan sapai hobo pra aro moi family members apni khan ke request kuribo mon thaka toh vlog toh aro etu toh kineka laga type pra banabole, kineka laga sabole mon jai, aro etu bi moike comments te koi dibi. Thik ase, aji yate olop bagan sapha kuribole ase, etu olop kineka ki ki lagai na ase, etu poila atua khan aro marcha khan olop olop lagai na thakise, etu bishi jungle hoi jaise etu. Etia tai olop sapha toh kuri na ase. Etu poila toh sapha kuri kena marcha khan, kuchu, atua khan sob dikhabo de. Etu sai thakibi de. Atua khan toh, etu atua khan toh chutu la atua la ase, etu chal wala na. Chal atua khan lagai ase, etu jungle bishi hoise toh. Pani olop gira pra etu norom hoise nole. Ai, iman, iman lamba hoise. Ghas toh sabi nai. Bishi jungle hoise toh. Aru etu marcha ghas toh bishi eneka jungle pra bon kura pra bhal pra nohola hoi jaise. Aru etu sapha kuribole time bi napai. Aman sapai bi hobo pra. Uphane uphane duty berai kena ekdin dudin bi moka pai. Etu pra ghor laga kam kuribole bi sapai khan toh bishi bhag toh maiki bacha logote enjoy kuribole moka napai. Etu karne civil khan aru sapai khan toh bishi alag ase. Aru bosti te bi sapai khan toh bosti manu para bhabna kuribo, sapai khan toh bosti te bi ki ki function te bi ki ki nahai na, hoile bi civil service alag khan toh eneka function ki ki la church laga program khan hoile bi tai khan toh office te ekbar eni sathi khan ke eni jai kena ahibo de koina eni adjust jai kena eni pare. Hoile sipai khan toh chuti nola tak toh sipai khan toh eneka khushi khushi birabole napare. Etu ase, etu sob etu jani kena thakibo lage. Etu sipai laga maiki khan, khanda khan, baba khan, koka khan, etu khan, etu bi jani kena thakibo laga ekta important ekta ase de. Sipai khan khushi khushi berai jai shule toh absent hobo, aru nijor laga service te ek thek hoi jabo na. Etu karne khushi khushi toh sipai thakibo naparibo. Etu karne namrota kuri na kosam kha time te kote kote jaile bi khushi para thakibo koina kosam khai kena thaka nishina. Sipai khan toh tupi laga toh tupi laga saya niche te, aru belt bandia toh ekta thing toh rusi para bandi na rakhi na ase, eneka ase. Aru juta laga toh sipai laga kano bitor te etu majo te ena thake. Etu para discipline aru hukum mani kena eneka sipai khan toh thake de. Etu para kun kun hoile bi sipai khan toh sap khan ki officers hoile bi tai khan bi nijor la duty busy thake sob te. Etu karne aru especially dangor sap khan para niche te thaka middle etu khan toh duty bi heavy thake aru time bi eman family logote bohi kena aru enjoy kuribole aru kam kuribole kunba chari kena eman toh time napai. Etu karne hodai bosti te sipai te naha time te bosti manu public khan toh hodai eke logote family na, ki society hoile bi ama baba logote hoile bi, sadi khan tu hoile bi, eneka eki logote thakibo para ase de. Aro aji toh bishi khushi ase, mosam bi bishi bhal ase, aro gorom hoile toh na etu tani bole napare de. Kochu tu bishi dangor ase. Etu ghas olop gorom kuri dibo. Morcha toh olop bamboo ekta kate khuri. Dungkul hoile toh sobji toh bishi ase de, sapha kurishe koile toh sob ke dekhabo de. Khuri olop sapha de. Nohole ase toh. Ghas olop eneka giri jaise toh. Sabi etu. Unja toh, etu girise etu bahar. Unja toh unja hoi jaise etu. Sapha nokura para aro mati toh norom ase toh, etu norom howa para gira la ase. Nohole koa nishina ami age te koa nishina na. Etu toh first maiki duijon toh bijon laga toh raja maja ase na kina first etu khan laga la ase de. Etu khan laga piche te dangor hoi kena aro phul dhuri kena toh ketia etu raja maja dhuri kena shuru hoi jaise etu raja maja na thaka hoi jaise. Toh eneka etu la chutu wala thakise. Etu piche te etu ghor bahar te gahori la ghor next na. Ete boat te etu bosta te laga khan hi etu raja maja toh thakise. Etu para aro bi bishi dhuri kena ase raja maja. Moi ekta last time bi etu video toh banaise na, etu raja maja dhura la. Aro bishi ulai na ase. Bishi etu chutu wala, chutu khan bi dangor dangor hoi kena na. Bishi guti toh bishi dhurise. Etu para etu bi he sabi na. Ai. Dhuri na ase. Aro upor tak jabo la ase etu. Kam kuri na na, aji sapha kuri na. Aji toh olop toh. Etu toh ghas para etu bound kuri na. Sob khotom hoi jaise. Toh duijon para etu olop niche bi ase. Amla toh thik dhurise de. Etu ghas ekta ase. Guti toh yate dikhi la. Thik dhurise de. Aro yate chutu ekta ghas ase, etu yate thik dhuri na ase. Ghas tu etu ase. Eman chutu ase. Guti tu sabi na. Dikhi na. Etu ghor niche te ase de. Chutu ghas ase hoile bi thik dhuri kena ase. Khan kuri kena khatam hoise etu. Moikhan jungle ja laga rasta ase. Etu moikhan ke bi bhal para niche na hoi jaise. Etia toh suku bi kiba bhal para nidikha hoi jaise. 2019 te aha laga. Etia kiman hoise? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 years. Ka, thik bai, 6 years ase de, moikhan ke bi bhal para dikhibole napara hoi jaise. Etu moi laga ama ase. Etu ase de moi laga ama toh. Moi ke janam kura la ama na. Etu ase. Etu ase. Aru ami laga wife. Manu ama karne prarthana kuri na. Etu kuri dibi. Tai toh, eta toh sukubar bhal para nidikhi, thakot bi nai. Eneka ase. Toh 100 years par hoise de. Ama toh Isor morom para na. Aji tak bhal ase de. God bless. Bye bye. Etu para, morom kuri na, koa nishina, hodai video eneka update kuribole aro sipai hobo para. time napai, etu karne. Aro ami aro manu nishina bhal eneka napare, etu karne. Morom kurina aro kunba aji aro moi laga video te notun sai thakise koile mane morom para subscribe kuribole napahoribi, aro like kuri dibi, share kuri dibi, aro family members apni khan bi thanks di ase, hodai apni khan support para aji tak eneka ja ase, etu karne. Aro narukhi kena morom kurina support kuri dibi de koina koi di ase. Aji etu maiki duijon last tak toh upor tak dikhibole toh olop up ase. Etu para yate para he khatam kuri dibo. Etu aji yate bagan sapha kura toh etu para morom kurina napahorina like kuri dibi, share kuri dibi koina koi di ase. Aro ami khan aro paisile toh next video te ami khan sob bhal para log kuribo. Aro aji la video toh yate para khatam kuri dibo. Sob ke bye bye, thank you.